Kogendrete koneki kwa ase ekento mangana ngete kemeliye kahawa anene ase society yekerubo yogotoka ase wodi ya Kegogi ebunge ya Kituchachas North ime ye county ya Kisii. Ekyo nigo kyairire abarimi bekahawa korwa senseme yo kumerana nabo bisabatendeta mangana yo buremi korwa serikali ya county ya Kisii eryo kugayana engane yiga ase ritwara baba gutwara umusangirekano nagwo ikero koigwana asa abarimi baba ko kiabuna berure wesokia tariki 15 cy'umutiyiga ero gacora abaraya bayaha baraje kubaterenera munenchira moyo kubakonya gukinia ekemeriye kawa asensemeyo omurikito diponasanya na ikirane nsemeyo na gutwariganira roboti rokubwatia abango bachoreta ekemeriye kawa ngati ebimerime yorogongo rwa Gusii ekyo abarimi basemeretie mono okwana imeye ward ya Kegogi imeye bunge ya Kituchachas North niga baremi be society ya Ekerubo babere ne ngusana nenene ase gegetambe korengana n'uburai bwa beiraroro bagoki ne society kweli bona society kiarenge kitoinye yemo yokere moye iyereke bona mo commissioner to buateiga tuachire como sabato namba yaito tatakitigoto ikintaga netie nogo tatebituira nenya ikwa kuikira bono iga abaremi nabua babariga na ubabwateri kibachire gusabe namba tatagiti litikulia rero nigo batwarege karoma na babisabatenere toboremi imeye county ya Kisii elio kugayana engusanano ya beire gatie chinseme chibere jitaigwa naini echicha nyarire koirera ogosie kwa we factory eyo ye kahawa ase ebiro bitambe igo tuataka magana ya tatu gugoronge body elikonyero ikorawa na mugire dieki manga egenderere abarimi bapime kawo tumenye kuburia serikali echete nenere obochori burunge kero barure notices abarai banyara goikirana aso musangerekano ywe mbuna muwasiri buburimi bwe county ya Kisii Dr. Margaret Obaga amono mu chief officer Emmanuel Voigo bakubwatana no mu director Pamela abwebono nigo basansolengane ywa soko buna chikamati echichi abaire chikongusana na ase gegetambe na kwarigania obochori bubura yobya ase society yekerubo elego kinia oburemi bwo ekahawa ruro raso muchandore ngorro bwa balemba babiri bagutwara ase ngincho yogosieka ase bagupimira chikawa ase egekagie tuwiki chire more than 3 isato lero tuigwananire abalimi baria abantu bari ime bapime kawa bayigorirwe namangana y'uburayi babwate emigorogoro yabo abalimi barogongorwe nigo bagokera okona chokwe ase bate bangamba chiwe sokia asobonge chitariki 15 cy'umutinyi wa gatano akabere omwaka oyo wechiri wibere na 23 elyo gwechorera abarayi abaya tokobori sikura oitatu are chikiro chitakeirwa makobori tuyimberanire chitimu cyonsi bere cyabwate mechando twachibekiramo tuyibonanire nka chikura nchije cyakwe kulingana n'elichiko kunalire matuko 14 kurubona yigeyure tare 17 ekale mande umutinyi yo saba egera banyara koro akonyora barayi babo asenchere yo boikirani ne senchere rowazi kuripoteri getaseni Kendizi TV kurwase kenyero kya mwaro sana kegotoka imeye ward ya Kegogi asebunge ya Kituchachas North gotoka imeye county ya Kisii eliteria ne Dipon Asanya